มาสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a Lot นะครับแล้วก็วันนี้เราอยู่กับเกม Anito Legends นะฮะซึ่งเราจะมา MA มาสัมภาษณ์ทีมงานกันนะครับโอเคเดี๋ยวรอผู้คนสักครู่หนึ่งเนาะก็เกมนี้นะครับแบ็กกราวด์ก็คือว่าเป็นเกมแนว NFT เรียกว่าสายดั้งเดิมแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาซื้อนะในการซื้อ NFT เข้ามาแล้วเข้าไปเล่นเกมซึ่งก่อนอื่นเลยผมเคยไปลองเกมเขาแล้วนะครับแต่ไม่มีตัว NFT เนาะก็เลยยังไม่สามารถเล่นได้นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่เข้าเล่นเดี๋ยวเราจะไปถามเขากันว่าโหมดของ Free to Play ผู้เล่นที่เริ่มต้นในการเล่นเกมจำเป็นต้องมีตัว NFT ไหมหรือว่าเปิดโหมด Free to Play ได้นะครับแล้วก็หลากหลายคำถามที่มีข้อมูลส่งถามมานะคุณเจมส์นะครับถ้าจำไม่ผิดก็คือว่าเกมเปิดมานานแล้วเนี่ยเกมสามารถให้ผู้เล่นใหม่ที่เข้าไปเล่นเกมมันจะแข่งผู้เล่นเก่ายังไงนะฮะก็มีหลากหลายคำถามที่ส่งมาเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยถ้าใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะฮะเพื่อให้มันแจ้งเตือนสำหรับใครที่ติดตามเกมนี้อยู่แล้วก็อยากจะดูไลฟ์นี้นะครับแต่เกมในวันนี้เราจะไลฟ์เป็น2ภาษานะ we have a two language to live we have a English and a Thai นะครับก็จะ translate ในตามที่ทางด้าน developer เขาพูดแล้วก็ translate เลยนะครับสวัสดีครับคุณ Freeman Good evening นะก็ไม่รู้มาจากคอมมูไหนนะครับเป็น global หรือว่าคอมมูไทยนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีนะครับขอเชิญ developer นะครับคุณเจมส์และคุณ JV ขึ้นมานะครับ Welcome Mr. James and Mr. JV to play a lot for MA today. So we have a dual platform on the YouTube and Facebook. Okay. First of all, please introduce yourself. Hello, good evening, everybody. My name is James, the CEO and co-founder of Anito Legends. I usually handle most of the operations and the boring work that my partners don't want to do. I usually do it so that everybody can work happily. But I have game development experience also. I've been working in games for 7+ years now, along with my other two partners, Jed and Eric, who are mostly handling the game development. And I'm also here with JV. Actually, he's a long-time friend and co-gamer. We've been playing a lot of games together, and we've done some side projects together, more of passion projects. And it's nice to have to professionally work with him. So maybe JV can introduce himself. Okay. So, hello everyone. My name is JV Fernandez. I am actually the odd man out in the group because I'm the only one that is not a game developer. My background is in media and journalism. I used to be a journalist for the past 15 years, and also after that, I became a digital marketer. So I've worked with mostly uh, digital transformation efforts for the newsrooms. So basically, all that means it's the digital version of the newspaper. So I've worked in the past with the regional offices of Facebook and Google, and I when James asked me if we wanted to work together as on a professional basis, I said, of course. I think it would be nice working with a friend. We've known all of us have known each other for 15, 20 years. It would be nice to work on a professional level, and I think it's one of the best decisions that we've made because I think the team just jives together when we throw away ideas. I think what's important to note is that all of us are gamers. We've been so a lot of the things that you see in the game come from inspirations that we've had in the past. So I think that's a very important thing to note. So it's something that we like to play as well during our free time. So yeah, thank you for that. Okay. So you two are the gamer first and play together for around 15 years, right? Yes, we know each other for so long already. Before I even got married, we used to play Guild Wars together and a bunch of other games. And then when the pandemic happened, I think it was of course, many of us were just at home, right? So it was a very unprecedented time. Of course, it was very stressful, very anxious.
But I think being with James and Jed and of course Eric, it really helped us as a bunch of friends at the start when we were, to spend like we told each other, look, let's make the most out of this. We don't get to play games as often anymore because we're adults and we have jobs. Yes. So at Yeah. least now we can play together. And I think I, one thing led to another. We even had a podcast together, and at one point we were talking about cryptocurrencies and blockchain. We had a guest. At that time, was it 2021, James, or 2020? yeah, 2020, right? 20, When I think 2020. Yes, yeah, when Gabby 2021. Dizon, Yeah, Gabby yeah, of Dizon of YGG. YGG was actually Mm, a guest in our show, and he was not. mm, There was no YGG. I think he was still starting it. He was still thinking about it at that time, mm, and he was talking about this whole concept of play and earn. And we found it to be very fascinating. And I think we were just led into one thing led to another. Having interviewed Gabby, having interviewed some other NFT artists. I mean, traditional artists who were going into the NFT space. And I think at that time, James was also building a traditional game for a blockchain company, but it wasn't play to earn. It was just a game, just a no casual game. game. Yeah. Yeah. So I think one thing led to another. Talking to Gabby, talking to Joey Alviar of Team Manila. It's a graphic design studio that now does NFTs also, and then meeting with doing games for a blockchain company. I think all of that put together, plus the fact that it was a pandemic, I think that all led to the start of Anito Legends as a project. I think we started August 2021, Yes, correct? Yeah, that, that Au- that's the August format right now. That's nice. 2021. So the project has been uh it's been around it's we started August 2021. We Mm-hmm. had the closed beta February 2022, Mm-hmm. and then we had about 1,600 beta testers. Mm, And then from there, we launched on mainnet August. So 1 year. mm-hmm. 1 year. We updated the game about 40 times, I think, from Yeah. what we Mm-hmm. counted. That's So it was nice. more of balancing issues, making sure that the game ran okay because we're out on PC, on Windows, on Mm-hmm. Mac, iOS, and Android. So of course there are many compatibility issues. Of course, we had to fix those things, especially on Android. So I think that's Mm-hmm. how. That's where we are now. We launched the game Okay. already. Okay. I hope I'm not That's talking too nice. much. Nice. Okay. That's fine. We have many questions today about your games. That I have some questions from my communities asked about the anecdotes. Okay. So I will translate first. Okay. Okay. ก็คุณเจมส์กับคุณเจวีนะครับเขาเป็นเพื่อนกันมานะ15 ปีในการที่มาเล่นเกมนะ15-20 ปีนั่นแหละนะฮะแล้วเขาก็มาร่วมกันทำเกมนะครับซึ่งในฟิลิปปินส์เรารู้อยู่แล้ว YGG ได้ก่อนขึ้นมานะครับในช่วงโควิด pandemic ที่เขาได้เข้ามาทำเกมแล้วเขาก็เริ่มทำโปรเจกต์เกี่ยวกับ Anito Legends ประมาณสักปีที่แล้วนะฮะปีกว่าๆมาแล้วก็เริ่มที่จะให้เกมลันช์ในช่วงต้นปีมีการเทสเกมและเกมก็เปิดในช่วงเดือนออกัสในเดือนสิงหาคมครับ เดี๋ยวความเป็นมาของเกมเป็นอย่างไรจุดเด่นของเกมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันผ่านคำถามในวันนี้แล้วกันนะครับ so if there have some people to watch this video please click the like and share this clip because we have some algorithms from the YouTube and Facebook not notifications to others so many people will watch later don't worry we have a record in my YouTube channels play a lot so if some people have a business you can watch later it's fine so we will start with the first next questions the first is interviews the next questions I will translate in Thai first นะครับเราจะมาถามกันนะว่าทำไมถึงอะไรที่ทำให้ Anito Legends แตกต่างจากเกมอื่นๆเพราะเราเห็นเกม NFT มาหลากหลายเกมแล้วนะครับ the question is what the things make the Anito Legends different from the other games NFT in the market now? Yeah, I think first and foremost, what makes it very different from other projects is that we already actually have a working game. Like JV said, we launched mainnet for the NFTs last August,
and Mm-hmm. we've been steadily updating from there on, and we never stop. Mm-hmm. When I say fully functional game, we already have single player and PvP. So our Mm-hmm. community is very active right now on trying to beat each other in the PvP leaderboards. Ah. It is very evident if you want to try and play. Mm. They're a bit competitive, but I think that makes the game better. Mm-hmm. Um, and yeah, basically our approach to the whole NFT play to earn and play and earn space Mm-hmm. is that we believe to have a product first, and of course a Mm-hmm. fun product to play because it's a game. So a fun first experience is very important. It's a little Mm-hmm. cliche to say nowadays. I think everybody's saying that now, but ever since when we started developing the game, we really wanted to be that as our focus of the game, of making the game. Mm-hmm. In fact, our analytics and data says that we are really making a fun experience because there's a lot of people coming back to play, even though the play and earn features, the summoning features, are not Mm-hmm. present yet. So Mm. so we're very confident with our product, and we're happy to see that everybody is loving the game as at its current state. So we're very excited to roll out more features in the future and see how we can take it. Nice ก็เขาบอกว่าอะไรที่ทำให้ Anito แตกต่างเกมอื่นคือตัวเกมเปิดมาก่อนนะครับเปิดตั้งแต่ช่วง 2-3 เดือนที่แล้วแล้วในช่วงเดือนออกัสเทสก่อนหน้านี้นะช่วงต้นปีเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้เกมแตกต่างหลักๆเลยก็คือมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะถ้าใครที่ดูคลิปผมรีวิวแล้วนะครับในช่วงเดือนออกัสที่เขาเปิดมา31ออกัสเนาะ31สิงหาคมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการอัปเดตนะครับอัปเดตระบบต่างๆเพิ่มเติมอัปเดตระบบ PVP มีให้เล่นแล้วนะครับไต่แรงไต่ระดับได้ซึ่งเขาบอกว่าปัจจุบันมีคนแอคทีฟก็เยอะพอสมควรนะครับในการต่อสู้กันทั้งในโหมดซิงเกิลเพลเยอร์เล่นคนเดียว PVE ก็ทำได้ระบบ PVP เล่นกับเพื่อนต่อสู้กันก็ทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็โฟกัสที่ Product First นะครับก็คือผลิตภัณฑ์ก็คือของเกมเขาเนี่ยแหละมาอันดับแรกนะครับแล้วก็เน้นที่ความสนุกของตัวเกมเนาะ Okay, we have questions about the free-to-play players. If I not have an NFT, could I have play the games the Anito Legends ตัว free to play สามารถเล่นได้ไหมนะฮะ Well, we are also considering a free to play option maybe in the future. We understand that market conditions has been very unfavorable recently. I mean, not only in crypto but also in fiat economies. I'm guessing we're all feeling it right now. Gas prices are high, electricity prices are high. So we understand that this is a really big concern. So we might consider in the future, hopefully, to maybe have a free to play option because we also want the players or people to who are unsure on like investing in the NFT and then they don't know how the game plays. We want to provide this option so that people would come in and try the game and see for themselves if it's a fun experience for them. And then if they do decide to really go all into the game, they can simply buy the NFT from the marketplace and start experiencing the whole game. โอเคเขาบอกว่า free to play players นะครับก็เขากำลังพิจารณาอยู่ในอนาคตนะเพื่อที่จะให้คนเข้ามาเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเกมเป็นยังไงบ้างเกมสนุกไหมตรงกับจริตของผู้เล่นไหมนะครับเพื่อที่จะแบบถ้าเกิดว่าเขาเล่นแล้วสนุกเขาเล่นแล้วได้ต่อสู้กันได้แข่งขันกันในระบบ PVP หรือแม้เป็น PVE ในผู้เล่นคนเดียวก็ตามนะครับถ้าเกิดรู้สึกสนุกแล้วเขาอาจจะลงทุนในการซื้อ NFT ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นโหมดนั้นการ free to play เป็นออปชันในฟิวเจอร์นะครับในอนาคตที่กำลังพิจารณาอยู่นะครับ I heard your games open test in the quarter 2 in this year and launch August. If a new player is coming now and start buy your NFT and start playing right now, how the difference about the new players and the old players when they start with their first day on Anito? That's actually a very good question.
So, as you know, the background of the team Mhm. is really in casual game development, which means in the we've as a whole, the group has made about 20 games in the past, and Mhm. they want to appeal to basically anybody. So it could be someone who does not play a lot of games, like your mom or your Mhm. grandmother. You know, they play like these word games. That that Uh-huh. sort of that sort of demographic. But also, if you want to become competitive down the line, there's Mhm. also that option for that. So that being said, if let's say I am starting now with from the start from nothing, Mhm. usually from experience, at least for me, when I started from scratch and then get to where the current meta is, maybe it's about 5 hours of play Mhm. um, on playing the single player mode, Mhm. and the PvP unlocks when you reach level 5. So at least what we're doing is we're trying to ease the player in at the start. So usually Mhm. it's a bit hard at first because the way the game works is that the it works like a roguelike. So meaning to say you Mhm. have one chance to clear dungeons, Mhm. and at the start, of course, you're very weak, right? But you Mhm. soon see that the curve tips in your favor. So maybe after 30 minutes of playing, you start to notice you becoming more powerful. The next thing Mhm. you know, you're clearing 2 towers, 3 towers, and then 4 towers, and then Mhm. PvP unlocks, and then that's when you can test yourself. So we get about maybe 10% growth of new players every week or so. So of course, there's always new people joining. So you can always become competitive down the line in PvP Mhm. when you farm for better equipment. But of course, there's Mhm. also that element of randomness or luck or RNG that Mhm. kicks in with some of the items. But I can say that it's very rewarding. People really do not complain about that. In fact, Mhm. they like the grind, and then they like challenging each other in PvP Mhm. afterwards. And then of course, when they go to Discord and they're chatting with one another, of course they're all Mhm. having friendly banter, and really that's I think it's really the a nice thing to have in the community, that it's very active and alive. Mhm. Thank you. Okay, so the new players, if we have the good enough equipment, we can win the old player, right? You can choose, yes, you can actually choose who to fight in PvP as well. So you can tell Mhm. from the stats, like, oh, okay, this person is a new player or he has no rank Mhm. yet. You can choose to fight Mm. them, and then you Okay. get corresponding points as well. So even if, let's say, you lose the battle, Mhm. um, you can always try again. There really is no penalty. I mean, it's Uh-huh. really about making it to the top leaderboards, right? Uh-huh. So that's we don't want to make this game punishing, right? We want to make it a fun Mhm. experience for everybody, and that's what the player base is doing now. It's about um, memorizing also like certain players and to know Mhm. what kind of, equipment they have, so that they can have a build that can directly counter what they have. So Mhm. it's really about weapon and item knowledge also down the line when they start memorizing the equipment. So yeah. โอเค thank you ก็คำถามนะครับว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยอันนี้ขอบคุณคุณเจมส์นะครับที่โพสต์มาในทางเพจ Facebook เทลอตนะครับก็ผู้เล่นใหม่มีความแตกต่างจากผู้เล่นเก่าอย่างไรบ้างนะเพราะผู้เล่นเก่าเนี่ยเล่นมาประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะกว่าจะมาถึงวันนี้นะครับถ้าเราเริ่มสตาร์ทในวันนี้เนี่ยเราจะไปแข่งขันกับเขาได้ไหมนะครับซึ่งคุณเจวีได้ตอบเราว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยเวลาเข้าไปเริ่มเล่นเกมเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเนาะในการจับจุดอะประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรืออาจจะ 4-5 ชั่วโมงในการที่จะเล่นจนปลดล็อกเข้าสู่โหมดของ PVP ได้นะครับการสู้ PVP คุณต้องเลเวล5ก่อนนะต้องเลเวล5ต้องน่าจะเป็นเลเวลของตัวละครของไอทีคุณขึ้นไปจะปลดล็อกออกมาหลังจากนั้นคุณเข้าไปสู้ได้นะครับในการต่อสู้แน่นอนละทำให้ตัวละครแข็งแกร่งมากขึ้นคุณต้องมีตัว equipment ตัวไอเทมต่างๆซึ่งมันก็หาได้จากการฟาร์มการเล่นเกมเพราะฉะนั้นแน่นอนคนที่เล่นก่อนผมต้องบอกอย่างนี้เลยว่าได้เปรียบนะครับเพราะว่าของเขาก็จะดีกว่านะครับของเขาจะหาได้แต่ถ้าเราฟาร์มของหาของขยันmix and match ตัวละครสักวันหนึ่งครับไม่นานเราก็จะสู้ได้ถ้าเกิดเราดูสเตตเราดูว่าสเตตัสต่างๆของเราเนี่ยจะชนะใครได้บ้างก็ต้องไปรอดูว่ากิจกรรมต่างๆของตัวเกมที่จะมาอัปเดตทัวร์นาเมนต์ต่างๆจะมีไหมนะครับ
แล้วก็การซื้อการขายในไอเทมต่างๆเราจะมาถามเขาอีกทีว่าเหรียญต่างๆใช้อย่างไรกันบ้างนะแต่เขาทาร์เก็ตไว้ว่า 10% ผู้เล่นจะเติบโตขึ้นในทุกๆสัปดาห์นะครับก็ต้องดูว่าจะทำได้ขนาดไหนแล้วก็ถ้าใครอยากจะซื้อ NFT ของเขานะในหน้าจอนี้ผมขึ้นเอาไว้แล้วนะครับก็ Common Epic Regenerary ตามนี้เลยนะครับ We have shows in the screen about your NFT Common Epics and Regenerary difference in the time slot 20 days unlock 30 day unlock and 10 days unlock for the Regeneraries if you interested in this game you can purchase NFT in the website okay Yes. Okay next question about tokenomics เราจะมาถามเขานะฮะเกี่ยวกับ tokenomics เนาะเกมเปิดมาแล้วนะครับสักพักหนึ่งแล้วมีการขายเหรียญออกมา tokenomics ที่เขาวางไว้ก่อนจากการขายเหรียญกับการหลังจากการขายเหรียญต่างกันอย่างไรบ้างมีการ adapt ไหมมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ Question is about your tokenomics you just IDO sale in the screen also pink sale in next 2 days 2 hours and 38 minutes in the pink sale Yes. tokenomics that you plan for the Anito Legends before your launch your tokens and after you launch token is have a difference your change your plans or how affect your tokens to use in the game Sure. So well, like I said, no, we're quite different from other NFT projects that we're doing our fundraise and we're also building a product at the same time. We never stopped from ever since last year. We kept on building up to now. And as for the utilities in the future for the tokens, we plan to roll out features like like the play and earn features. The breeding features in the game we call it summoning, so to have more Anitos you would need the token to buy to be able to breed more Anito NFTs and then players could also or holders could also buy and sell their NFTs in our secondary marketplace, of course using the token. We're also planning in-game content like a battle pass system. Maybe for the non-gamers there, a battle pass means basically like a small subscription where you can pay and then you earn special items in that battle pass. So holders will be able to use their Laro tokens to buy a battle pass for that season. And yeah, we're planning a lot more utilities also in the future. A lot of especially those who will be holding it first. We definitely want to reward these people because they are the first believers in us, and we hope we can give more benefits to our holders in the future. We just also finished our IDO with BSC launch, and yesterday we actually sold out in 2 hours. So we're very happy. We're very happy with that. So our next one will be with Pink Sale. So if you're interested, yeah. โอเคก็สรุปนะครับเขาบอกว่าโทเคนอมิกของเขาเนาะหลังจากที่เหรียญออกมาคือก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีตลาดนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะในการที่จะซื้อขาย secondary market นะครับในการที่จะเทรดระหว่างผู้เล่นด้วยกันเองนะครับฟังก์ชันของเขาก็คือเป็น play and earn นั่นแหละที่คุณไปเล่นแล้วคุณได้รับเหรียญมาฟังก์ชันที่คุณสามารถนำเหรียญเขาไปใช้งานได้คือระบบ summon นะครับระบบการ breeding ได้ตัวละครใหม่ๆออกมาสามารถไปซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ใครมีตัวละคร NFT breeding มาแล้วอยากจะไปขายต่อขายได้นะฮะใน second marketplace ก็ตลาดกลางของเขามีระบบBattle Plus ที่คุณสามารถใช้ตัวเหรียญเนี่ยเอาไปซื้อได้แล้วก็จะมีตัวต้องไปดูอีกทีในตัวเกมว่าเป็นอย่างไรเนาะอย่างเช่นเก็บเลเวลไปหรือตามจำนวนวันที่จะปลดล็อกของออกมาไอเทมออกมาอุปกรณ์ต่างๆภายในตัวเกมเพื่ออำนวยความสะดวกในการเล่นเกมนะครับก็จะเป็นส่วนของตัวเหรียญที่นำไปใช้นะครับเพราะฉะนั้นการขายเหรียญเรียกว่าเป็นการเปิดฟังก์ชันเพิ่มเติมในตัวเกมแล้วกันให้คุณสามารถนำเหรียญไปใช้งานได้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นเกมนี้ซึ่งผู้เล่นของเขาก็มีการแอคทีฟกันอยู่แล้วก็เขาพยายามที่จะคิดค้นฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมในการใช้งานตัวเหรียญเพิ่มเติมในอนาคตนะครับใครที่ลองดูก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ
แล้วก็มีตัวพิงเซลด้วยอีก2วันข้างหน้านะทำการ IDO ใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับก่อนหน้านี้ในBSC ผมจำสถานที่ไม่ได้แหละก่อนหน้านี้มีหลายเจ้าอยู่นะที่เขาทำการ IDO นะครับก็ใครที่มาเล่นเกมเหมือนช่องเพลย์ล็อตก็แจกไวลิสไปแล้วเนาะเขาบอกว่าก็ขายหมดได้ในช่วงเวลาไม่นานนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครดูตัวนี้รอพิจารณาก่อนไม่ใช่การแนะนำในการลงทุนนะ and one more from your investor about your tokens I heard about you have an investor around 1 million US dollar like right but in this market is quite a large portion of the tokens of the investors how you can do that We were very lucky because we started our fundraise late last yeah year, around November last year, when it was the height of GameFi, play to earn. Everybody was happy because the market was very good. And then around early January, February, we started seeing VCs being hesitant already, and then June, July, you can forget about getting VC investment. So Yeah. we were very definitely very lucky at the beginning of the year of the Yeah. fundraising. If we started fundraising maybe 2 months later, we wouldn't have raised. So I think Yeah. we were very very lucky to have reached the tail end of the bull market. So yeah, I think also we huge props to our incubator also. Having X Network there was a huge help. It made getting connections faster. And it was, I think that was also our one of the big things that we attribute the success to it, aside from being able to have that 2-3 month window of fundraising. It's having the backing of X Network. They were really instrumental in getting quality VCs, introducing to the proper partnerships, even discounts. So to services, I think that was a big deal. So yeah, I think those two things really helped. So it means you have enough money to develop game for the long term, right? Yes, definitely. That's why when I said we kept on building since last year, it's because of that initial initial investment that we received that could help us go a long way. That was really the plan. I mean, to be honest, we were a little shocked when we realized that many projects fundraise first and then they start building after. I mean, we're not. I don't wanna like we just think that we come from a background of we really make games, so we Yeah. did so we found it a bit odd. I think the best way to do marketing is to show your product, right? So so I think we also that was also a huge factor. So by when the bear market started, we had the demo out by February. At least we were able to show our VCs and potential investors and other tech partners that we already had the game out. And that was a very big deal because if we didn't have any project out at that time, we would never have stood out amongst, well, all the other projects, right? So I think we just really kept on building and building and building, getting feedback from the community. It's nothing new. It's something that the studio has always been doing. Always build and then get the feedback, add the correct yourselves, and then launch the game. So we launched in August. So it's been almost 2 months, and yeah, now we just finished a successful IDO with BSC launch. So we have about 2 years of worth of content planned starting when we reach version 1. We haven't even done version 1 yet. We're still waiting for the new features to be implemented soon. But the game is playable and people are having fun right now. Yeah. I think the immediate concern is just to get all the major features out, like I mentioned, the summoning, the play and earn features, secondary marketplace. Those are like the core components of the game. Afterwards, we want to focus more on adding more fun content and doing things that
what we could do now with Web3 and blockchain that we couldn't previously do in our Web2 days. So it's very exciting for us as game developers that Mhm. you can do so much with the technology right now. Mhm. Things that you could not be able to do again with the Web2 days are Mhm. now possible here with the blockchain. โอเค thank you ก็ผมถามคำถามเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการระดมทุนของเขานะที่บอกว่ารวมทุนไปได้มากกว่า1ล้าน US ดอลลาร์นะครับหรือ38ล้านบาทเขาบอกว่าเขาโชคดีนะครับที่โปรเจกต์ทำตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีการระดมทุนมาเรื่อยๆนะครับในช่วงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วต้นปีก็ช่วงที่ตลาดยังไม่ซบเซาขนาดนี้เนาะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามาลงทุนช่วงนี้ก็อาจจะทำให้โปรเจกต์เนี่ยรวมทุนไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็เป็นความโชคดีของเขาที่พอเขามีเงินจำนวนหนึ่งแล้วสามารถทำเกมและพัฒนาเกมไปได้ระยะยาวมากขึ้นก็ทำตามที่เขาบอกนะครับอัปเดตมาแล้ว2รอบ3รอบนะตั้งแต่เกมเปิดขึ้นมาก็ยังทำไปได้อีกในระยะเวลานานกันนะครับโอเคเดี๋ยวฝากมาทักทายข้อมูลหน่อยนะครับสวัสดีครับคุณโอชิปนะฮะก็คำถามที่บอกว่าเล่นฟรีได้ไหมนะอนาคตครับเขาวางแผนไว้ในอนาคตนะครับยังไม่ใช่ตอนนี้นะฮะตอนนี้อาจต้องมี NFT ของเขาก่อนนะครับคุณ2ตัวบาทบอกว่าฝากถามเกมแตกต่างกันอย่างอื่นยังไงนะครับก็ตอบไปได้คำถามแรกเนาะเขาบอกว่าเกมเขามีการอัปเดตแล้วก็มีของที่แอคทีฟกันมาเรื่อยๆนะครับเกมสามารถเล่นได้แล้วไม่เหมือนเกมอื่นที่อาจจะรวมทุนมาแล้วก็เล่นไม่ได้นะครับมีคำถามที่ค่อนข้างดีเลยครับเรียกว่าดีมากแล้วกันนะครับจากคุณฟรีแมนคนที่มีเหรียญก่อนหน้านี้ขออภัยคนที่เล่นในก่อนหน้านี้เนี่ยเราถามเขาไปแล้วเนอะเกี่ยวกับการเล่นเกมว่าแตกต่างกันไหมนะเขาบอกว่าโอเคผู้เล่นหลังเนี่ยสามารถเข้าไปฟาร์มแล้วก็เข้าไปแข่งขันกันได้ดูจากสเตตัสคุณฟรีแมนถามว่าแล้วเล่นก่อนหน้าได้เหรียญหรือเปล่าหรือแค่พัฒนาตัวละครเฉยๆนะครับโอเค we have our questions about your tokens and early access players are people who start playing the game since August that you launch and the first launch that the people have your tokens for the reward from your games on the PvE and PvP. Did they have that player have an advantage about your games? If I understand the question correctly, is if the older players have an advantage by From earning the more tokens yes. in the future. Okay. So actually, how we're approaching the play and earn aspect of the game. Please Mhm. take note. I'm referring it to play and earn and not play to earn, because we want the game to be again a fun experience first, then Mhm. focusing on how quick I will ROI with my investment of NFTs, how much am I earning a day, etc. I mean, at the end of the day, if we as developers focus on providing maximum value to the player, Mhm. I don't think that is a sustainable business model. Maybe you could see it with other games like Axie Infinity and Pegaxi. I think Pegaxi openly said that they struggled with sustainability because of their payouts. So we're learning from these lessons from the other pioneers who went ahead of us. Mhm. And we want to in our game we're trying to limit the or not limit but try to at least control the payouts that the players can receive. I think it's written in on our white paper that players can only cash out their tokens depending on their level. So Mhm. that's one of the ways that we are controlling the cashing out uh and yeah, but to answer the question, there is no real Yeah. advantage from being an old player and a new player who would come in and Mhm. earn more because by simply playing the game and understanding the ins and outs, we've Mhm. designed it in such a way that it is easily to understand right away. And Mhm. by playing more, you will learn more. Um, so there's that's basically uh, the answer. There's no real advantage. Okay. Yeah, So as long as you this play. meaning yeah.
it means if you play more in a game, you earn more and you can spend to have a more function in the game, right? Yes. Yeah, because our in-game tokens called Perlas will be eventually you Mm-hmm. could also convert that into the token which is Ginto. But again, it boils down to player decisions, no, na if Mm-hmm. I need the Perlas to buy more potions or more equipment to make my Anito more competitive in PvP or be able to access harder content in the game. So it's Mm-hmm. up to the player on how much he or she wants to keep as Perlas, and then how much at the end of the day would want to cash it out into Ginto. Mm-hmm. If you play these Korean and Japanese gacha games, it's like treating the Mm-hmm. reward token similar to the premium currency. Mm-hmm. That's Yeah. I think that's a very good analogy, Mm-hmm. where I can use the premium currency. I can use Ginto, for example, or the rewards Mm-hmm. token, as a way to buy more cosmetics or to buy more in-game items, Mm-hmm. or I can choose to cash it out. So Mm-hmm. there are many ways that you can use it. So we want to make Uh-huh. the utility of that also not just about earning, but it can actually go back. So Okay. it's also the way we can burn, of course, burn the token and Mm-hmm. so on. So that's part of the gameplay experience. Okay. Thank you. ก็ตามคำถามที่คุณฟรีแมนนะว่าคนที่เล่นก่อนหน้าเขาจะมีเหรียญเยอะมากกว่าไหมในการที่จะออกมาเทขายใช่ไหมหรือว่าได้เปรียบกับผู้เล่นที่เข้าไปเล่นทีหลังนะครับเขาก็บอกไว้ว่าจริงๆแล้วคอนเซปต์การดีไซน์เกมแล้วกันนะครับในการเล่นทั้งหมดนะที่หลายๆคนน่าจะเคยเล่นเกมมือถือเกมกระชับปองหรือเกมอะไรต่างๆนะครับคอนเซปต์ของเกมเมอร์เกม developer ที่ดีไซน์เกมก็คือการที่จะดึงผู้เล่นให้อยู่ในเกมนานที่สุดทำแบบไหนก็คือการที่ผู้เล่นเล่นสนุกกับเกมเมื่อได้อะไรมาได้เหรียญจากตัวเกมมาก็เอาไปเปิดกล่องกระชับปองกันต่อเอาไปพัฒนาตัวละครกันต่อซึ่งเขาคอนเซปต์ดีไซน์มาแบบนี้ซึ่งใครที่เข้าไปเล่นก่อนหน้าคุณได้เหรียญมาเยอะเท่าไหร่ถ้าคุณสนุกกับตัวเกมคุณก็จะใช้เหรียญเนี่ยในการที่จะซื้อของต่างๆระบบ breeding ระบบการอัปเกรดฟังก์ชันต่างๆในตัวเกมแหละเพื่อให้เหรียญเนี่ยมัน circulate มันคงอยู่ในตัวเกมไปได้นี่คือคอนเซปต์ที่เขาจะพัฒนาเกมให้มันสนุกขึ้นมาแต่ถ้าใครที่จะขายออกมาเขาก็โอเคก็ไม่ว่าอะไรเนาะแต่การแข่งขันในการต่อสู้ PVP อาจจะแพ้ชาวบ้านเพราะว่าการอัปเกรดตัวละครของคุณเนี่ยการไอเทมต่างๆให้ตัวละครอาจจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นออปชันในการถามว่าใครเล่นก่อนแน่นอนคุณได้เปรียบอยู่แล้วล่ะแต่คุณจะใช้เหรียญตัวนั้นไปใช้ทำไรถ้าคุณเอาออกมาขายเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวของตัวละครของคุณAnitoของคุณเนี่ยไม่เก่งเท่ากับคนอื่นที่เอาไปพัฒนาตัวเกมแล้วก็แข่งขันกันนะครับฟังก์ชันก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะโอเคในคำถามต่อไปนะครับคำถามที่6ผมจะถามเกี่ยวกับการมุ่งเน้นหารายได้จากตัวเกมทำให้เกมแตกไหมนะครับหลายๆเกมมาเป็นเกม NFT Play to Earn เนี่ยคนเข้ามาเล่นเพื่อหาเงินและเกมนี้มีวิธีการจัดการอย่างไรนะครับโอเคthe next questions about focus to earn in an NFT game when we announce we have a NFT game is NFT function and tokenomics and we have a sell tokens on IDO sale like yourself nowadays. If the people focus only earn from your games, what do you do? What can you do? So what plan you to do to have a keep gamers in the end? Well, we plan for a lot of content for the game, and this will also boil down to more utility for the Laro token. I think JV shared already that we have long-term plans for about 2 years worth of content. We've already listed all these ideas on our master document. All we need to do is, of course, time and resources to implement them. But they are very exciting. I must say, of course, this might be sounding biased, but we do have a lot of exciting ideas that we can't wait to show to our community. And of course, these are ideas to help the value of the tokens, both Laro and Ginto, because we understand
the content of the game matters, the longevity of the game matters. Uh-huh. So we're here to support the game for at least 2 years, but hopefully more than When 2 years. when we launched the game in August, we Mhm. had the PvE and PvP mode, so players are playing that. Our first major update is the Halloween update, which we just launched a few days ago. Mm. So it's a Halloween crafting event with limited weapons and items, and I think the Mhm. meta there is that when you craft these spooky, ghostly items, they Mm. don't have weight, and weight plays a factor in PvP because if your character is heavy, they don't go Mhm. first in battle. So the lightest player Mm. always goes first. So that's why the community is more engaged now, and they're basically shaking up the meta. Mm. After we finish the IDO, we're launching new game modes. We've already teased a new mode called the raid mode, where if you've played games like Counter Side, and even MMOs like World of Warcraft, where you have Mhm. your guild, right, and then the guild Yeah. has like 50 members to take down one big boss. We're going to be having Mm. that mode out soon as well. Then of course, Mhm. um, we're also going to have the holiday update. We still haven't Mhm. really revealed much about it, but it's also going to be a seasonal update come Mhm. Christmas. So as you can see, Mm. since we launched in August, we already have three different events Yeah. announced, Yes. and that's not yet even the battle pass or the first season. Yeah. So Okay. we're really treating it like a live service, and we, we Mhm. are we are gamers ourselves, so Yeah. we want to make sure that the game that we are playing, which is Anito Legends, is still fun, right? So Mhm. we have so much content planned. Mm. Yes. That's nice. โอเคก็ผมถามคำถามเนาะอย่างที่บอกไปแล้วนะครับโฟกัสใครที่โฟกัสมาแล้วก็เพื่อจะขุดเหรียญจากเกมนี้นะครับเขาบอกว่าเขาก็มีแพลนในการที่จะทำให้ผู้เล่นคงอยู่ได้ด้วยอีเวนต์ต่างๆของเขานะครับเขาแพลนไปถึงระยะยาว2ปีนะครับ2 years ซึ่งใครที่เข้าไปเล่นมาก่อนหน้านะครับก็จะเห็นว่ามีการอัปเดตเกี่ยวกับฮาโลวีนล่าสุดเลยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะหรือใครที่ดูรีวิวก็ได้นะครับผมก็เล่าเรื่องนี้ไปแล้วนะครับเขาก็บอกว่าทำให้ระบบเมตาของเกมนี้เปลี่ยนไปนะอย่างเช่นอาวุธอุปกรณ์ที่คุณสามารถหาได้จากตัวเกมนะครับมันจะมีฟังก์ชันในการที่อาวุธน้ำหนักเบาน้ำหนักหนักนะครับใครที่ถือหนักเนี่ยก็จะตีช้ากว่าออกอาวุธช้ากว่าเพราะระบบเป็นแบบออโต้แบทเทิลใช่ไหมใครถืออาวุธน้ำหนักเบาก็จะตีเร็วกว่ามันก็จะมีเอฟเฟกต์ในการที่จะเปลี่ยนเมตาของเกมไปอาวุธใครที่ถือแบบใหม่ต้องไม่หาถือแบบเก่าอยู่ต้องไม่หาอาวุธแบบใหม่ขึ้นไม่ให้เกิดการหมุนเวียนตัวเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันของการเหรียญเนี่ยก็จะเกิดการหมุนเวียนกลับขึ้นไปแต่เขาแพลนที่จะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ New Mode เนี่ยโหมดใหม่ที่กำลังจะเข้ามาก็คือโหมดเรดบอสอะไรประมาณนี้นะในการร่วมกันต่อสู้ระบบกิลด์ต่างๆ Holiday Update นะคริสต์มาสนะครับตอนนี้เดือน10ใช่ไหมเขาคงไม่มีลอยกระทงหรอกนะครับเดือน12เราก็จะมีคริสต์มาสมี New Year มีอะไรทั้งนี้ตามอัปเดตขึ้นมาก็ต้องติดตามมาดูว่าจะมีตัวละครใหม่ไหมคลาสใหม่ไหมอาวุธใหม่ไหมที่ทำให้ตัวเกมเนี่ยเดินต่อไปได้นะครับโอเค From next questions I think you already answered because I will ask about your game update and JV just tell us about your holiday update your raid boss your new mode what more Maybe somebody suggested this today, something about World Cup. a World I, Cup I wow yeah, I know Thailand is very. I think you like football, yes so yes yes we do yeah, maybe in the future we can do World Cup theme. Not really World Cup, but a football theme celebrating World oh Cup. yes okay so let's start with the next questions ก็บอกอัปเดตนะครับก็อาจจะมีตัว World Cup นะเมื่อฟุตบอลโลกเดี๋ยวต้องรอติดตามดูว่าอีเวนต์ต่างๆที่จะมามีอะไรบ้างนะครับคำถามต่อมาเราถามเกี่ยวกับเกมเมอร์ในฟิลิปปินส์ด้วยกันนะครับเพราะเขามาจากฟิลิปปินส์นะแตกต่างจากเมืองไทยไหมมุมมองของเขาแล้วก็ออกมาในสเกล global เป็นอย่างไรนะครับ you come from Philippines right Yes, the whole team is from the Philippines. okay and could I ask about the environments about the gamers in Philippines what do you think you have your big scale to the global such as Thailand and how different
to handle the gamers because we have a different event in Thailand. Next week we have a Loi Krathong events. You plan to have a local events on the different countries or just about you? Okay. Yeah, that's a good question. Well, here locally, I think especially for GameFi and Web3, there have been a lot of events that been happening over the months, especially now that COVID has been lowering and restrictions has been freeing up. We have a big event on November. It's a Web3 festival. We were planning. We're attending that event. Now for events abroad, well, maybe regionally, I do know there you have a big event there. Well, I think it already happened in Thailand. Mhm. We're also interested in attending and hopefully participating in regional events because Mhm. the markets for GameFi, I Mhm. think the region is very interested in it. Philippines, Thailand, Vietnam, Indonesia, we all do share that common interest in GameFi and cryptocurrency and blockchain. So Mhm. we're very interested in also visiting other countries. I think me myself, I miss traveling already, so I can't wait to go and travel again. Especially in Thailand, I love eating Thai food, so hopefully Yeah. we can do an Yeah, event me there next too. time. The last time I was in Thailand, last time I was in Bangkok was for the U2 concert. So Mm. that was some time ago. Yeah. So I watched U2 in Thailand. By the way, our if since our game is out, we have data on the top countries. Well, of course, Philippines Mhm. is number one because well we're from here, but Yeah. number two is Thailand in terms of Yeah. player Mm. base. Number three would be Italy, and then Mm. Canada, then UAE, and then we have Mhm. also have some in no order particularly China, Indonesia, Vietnam, and then we also have from Estonia. For Mhm. we don't know why, but we have players from Estonia. So yes, Mm. Thailand is our number two Yeah. player base. Yeah. So Mm. we're excited to be going there, and hopefully maybe in the future we want to expand this game using currently it's using Filipino folklore, but maybe in the Mhm. future we want to expand to using folklore or borrowing concepts from other countries as well in the region. So it's something Mhm. that's really exciting, which we Yeah. can incorporate into the game. อืมโอเค thank you ก็เขาบอกว่าก็มีแผนที่จะขยายไปแล้วกันเนาะเกี่ยวกับตอนนี้เขามีข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านฟิลิปปินส์อันดับหนึ่งเนี่ยเขามาจากฟิลิปปินส์ครับเขาบอกว่าไทยเนี่ยเขามีข้อมูลทีมเบสเนี่ยเกมเมอร์เบสในไทยเนี่ยเป็นอันดับสองเพราะว่าก็ใหญ่ตามขึ้นมาแล้วกันเนาะแล้วก็ไปทางด้านอิตาลีเลยนะครับเขาก็มีแผนที่จะไปว่ามี local activity อะไรบ้างเขาตั้งใจจะศึกษาแล้วก็พิจารณากันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรนะก็ต้องลองดูว่าฟังก์ชันของเกมเมอร์ในวงการ NFT เป็นอย่างไรที่เขาจะพยายามอัปเดตซึ่งผมมองว่าฟังก์ชันของการอัปเดตเกมเนี่ยเขาวางแผนไว้ค่อนข้างโอเคนะตามที่เขาเปิดมาตั้งแต่ช่วงสิงหาคมนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ต้องรอไปดูอีกทีว่าระยะยาวจะเป็นอย่างไรนะครับ Okay, for me the question is done. we have some community questions Sure. about the he suggests about new mode in your games in their like a red alert style. You have do you plan have these functions in your game the Anitos? It's quite different from now, right? Uh, it, Like like a team building war ah in the red alert. so yeah, I think I understand like a strategy game, Yeah. building or maybe tower defense. Well, maybe in the future, because we're that's a little bit out of the core experience. Mm-hmm. We try to well as game developers, we try to focus really on building a really good Mm-hmm. core game mechanic first, then creating smaller games that aren't that good to play. I think that Mm-hmm. is not a good way to go about it. But Mm-hmm. if we feel that
we're very solid already with the core mechanic or the base game. There's nothing really stopping us to expanding the game further to other kinds of genres, be it the strategy or tower defense Mm-hmm. or something using the NFT assets that we have right now. I think that's the beauty also of GameFi and NFTs, that Mm-hmm. you can bring your assets anywhere if the developers create games that will support it. So I think in the long run, we were hoping to create more games in the future. Hopefully, we become successful so we can actually do that. But it is a very exciting prospect. Yes โอเคก็เขาบอกว่าเขาขอโฟกัสเกมหลักของเขาก่อนแล้วกันนะก่อนที่จะแบบถ้าเกิดมันประสบความสำเร็จเนี่ยก็อาจจะขยายไปในเกมอื่นๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปทำตอนนี้อาจจะไม่เขาเรียกว่าเกมหลักอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จแล้วไปทำเกมอื่นนะไม่เละเทะกันไปหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ so okay we have quite 1 hours the last thing that you can would you like to tell to the Thai communities about your Anito Legends? Yeah, sure. So we're hoping that everybody can come and experience the game already. You could go and buy our NFTs in our marketplace. It's at marketplace.anitolegends.com. You need a team of 3 Anitos. The lowest tier is 40 BUSD, so that's 120 BUSD to start playing. And if you like to participate in the IDO or with Pink Sale, it's happening on October 29 at 4 p.m. UTC. And yeah, you're not just investing in tokens, but you're actually investing it in a real game development studio. As you can Mm-hmm. see, if just search over the internet and you can watch gameplay videos of other people playing our game and see the quality for yourself. But I think the best way is just to really experience the Mm-hmm. game yourself and see how it goes. โอเคแล้วก็ทางคุณเจมส์นะครับเขาฝากว่าถ้าเกิดว่าคุณสนใจตัวเกมเนาะก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับตัว NFT ของเขานะครับเริ่มต้นที่40 BUSD ผ่านทางเว็บไซต์ของเขานะระบบ Marketplace ของเขาก็จะมี3ตัวแตกต่างกันแหละ Common Epic Legendary สิ่งที่แตกต่างกันก็คือจำนวนวันที่คุณจะปลดล็อกตัวชามสล็อตได้นะครับ30 วัน20 วันแล้วก็10 วันเนาะก็ตัวนี้นะครับหรือถ้าใครสนใจตัวเหรียญของเขายังมีขายอยู่นะใน Pink Sale วันที่29นี้ครับเวลา 5 ทุ่มบ้านเราก็สามารถเข้าไปลองดูได้อย่าคิดว่ามันเป็นการลงทุนคุณศึกษาก่อนนะก่อนที่เข้าไปซื้อเหรียญเขานะครับอย่าคิดว่าเฮ้ยมาพูดแล้วเข้าไปซื้อเลยศึกษาก่อนว่าเกมเขาเป็นยังไงนะครับเข้าไปดูในคอมมูนิตี้ของเขานะครับ Discord Telegram ต่างๆไปติดตามซะว่ามีคนแอคทีฟเท่าไหร่มีคนสนใจตัวเกมเยอะขนาดไหนถ้าใครที่จะเล่นแล้วจะมีคนเล่นด้วยหรือไม่นะครับอย่าเพิ่งบอกว่าเฮ้ยมา MA แล้วจะไปซื้อนะลองศึกษาก่อนถ้าเกิดว่าคุณสนใจแล้วค่อยเข้าไปดู29ตุลาคมนี้นะครับที่พิงเซลอีก2 วันข้างหน้านะครับ Okay, how about you, JV? Well, first of all, thank you very much for having us here. It's actually been an experience because even if we've built games in the past, this is the very first time we are having things like IDOs and AMAs, Yes. and it actually warms our heart to be able to talk about the game to other players, especially to the Thai community, because you are the second largest community of our game. So we hope one day you can be the number one. Yeah. Right. So yeah, thank you very much for having us. We One of the things I guess that I'd like to say is that um, the best comments we've been receiving in our Discord chat is that the game is truly fun. It's they really enjoy it, and this is without we still don't have the play and earn features. There's still no summoning, so no breeding. It's really just the 2 modes still, and yet people are very happy with the game. The gamers or players are very happy with what we have right now. So it really makes us happy to know that. And of course, we're going to keep building and release the features we just talked about in the next few weeks. We're just finishing up the IDO, so we want to make sure that everything is okay.
โอเค Yeah. nice Thank you. ก็เขาฝากไว้นะว่าเขาขอบคุณนะที่เข้ามานะครับหลังจากที่เริ่มมา IDO แล้วเขาเริ่มมา AMA หลายคอมมูนะก็คอมมูไทยเนี่ยเป็นคอมมูที่ใหญ่เป็นอันดับ2ครับเขาคาดหวังว่าคอมมูไทยอาจจะใหญ่เป็นอันดับ1ได้ในอนาคตนะครับแต่อย่างไรก็ตามเขาขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศนะครับที่เข้าอยู่ใน Discord เนาะที่คอยคอมเมนต์ตัวเกมแล้วก็รู้สึกว่าทำให้เขารู้สึกว่าเกมนี้มันสนุกนะครับเกมที่เขาสร้างมามีคนชอบเล่นอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับถ้าใครสนใจเข้าไปดูใน Discord เข้าไปดูในกลุ่มต่างๆแล้วว่าเกมดีจริงไหมพิจารณาก่อนนะครับแล้วก็แต่ความที่เป็นเขาเป็น developer เขารู้สึกว่าเกมเนี่ยมันโอเคสำหรับคนอื่นๆที่เข้าไปเล่นนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เนาะโอเค thank you yours Tim and Jerry we hope you meet you again in next EMA if Yes. possible Thank you. How do we say Okay. thank you in Thai? ขอบคุณครับ Kopkun, ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอเค thank Yeah. you Thank ขอบคุณ you. ทุกคนนะครับ Bye. ที่เข้ามาวันนี้บาย